Wëllkomm beim éischte Loser Brackets Match beim Showdown. Bei mer hunn ech de Ben an haut spillt Judas Gaming géint Team Lëtzebuerg. Ee vu béid Ekippe geet haut heem. Ben, wee schätz de dann ween? Jo, gudden Owend als éischt. Also Judas Gaming se hat elo eng batter Néierlag géint Enraged. Déi zweete Kéier misst verkraften an ech mengen do ass bësse Roserei nach bei hinnen dran an et wäert fir Team Lëtzebuerg schwéier ginn, déi elo eng laang Paus haten, well se haten och an de Loser Brackets elo missen eng Zäitche waarden, bis déi éischt Partie op se duerkënnt duerch déi divers Free Wins, déi mer do haten. Vum Gefill hier kloer Judas Gaming, ech mengen dat giss du och ënnerschreiwen. Jo genau, Judas Gaming natierlech bëssen d'Aarschkaart gezunn fir géint Enraged rëm missen unzetrieden. An elo hu se natierlech déi Ekipp viru sech, déi bis elo leider nach kee Match konnt gewannen. An do gesäit et halt elo ganz schlecht aus. Mee wéi gesot, Team Lëtzebuerg huet ëmmer e puer Iwwerraschungen op Lager. Vläicht schéissen se jo haut hiren éischte Gol. Obwuel, e Match haten se scho gewonn, deen hate mer just net Et gestreamt. ass effektiv, se haten op eisem Stream bis elo nach ni den Gol fonnt gehat souzesoen. Wär mol schéi fir si, dat se och ee Goal op Youtube souzesoen dann hätten. Nu jee, mol kucken, mol als éischt vläit op den Terrain kommen, wär eng gutt Idee. Mol gespaant. Ass dat do scho Mindgames déi se vläit maachen? Hu se do eng Taktik sech iwwerluecht? Ech menge géint Judas Gaming, déi mental zimlech staark awer och opgetruede waren elo déi lescht Partien, dat schüchtert se net an. An ech kréie grad geschriwwen, e kritt en Error 86. Äh, dann ass wahrscheinlech äh, Fro. Error 86, dann sollen se einfach enker probéieren. Iergendwann kommen se wahrscheinlech ran. A wann ech mol den Shadow kucken, gedeelte Meenung, TL muss sech nëmme konzentréieren, kréie mer geschriwwen. Judas Gaming huet seng Fanbase och scho erëm do, déi jo ëmmer an de Streams och do war. An ech kréien nach ëmmer geschriwwen, se kommen net eran. Ähm, wat seet dann Aero 86? Ech kréie vun hinne just erëm Aero 86 geschriwwen. Ech wosst mol net, datt en Aero 86 gëtt. Ech mengen, deen has Dann de och nach sollen ni. se kucken, ob Crossplay un ass. Ja, ee vun de Commentator ass net um PC, deen nokuckt. Dann ass dat Geheimnis och geléist. Yes, vun de Regeln hier soll Crossover jo och ëmmer u sinn. Hate mer och scho puer kleng Fäll wou dat net geklappt hat, och um Stream. An ech fäerte ganz dat war falsch ass bis zum Schluss. Och wann déi meescht Playstation Ekippen mëttlerweil raus sinn. Voilà, dass Crossover seet en och, dat dat de Problem wier an et wär anscheinend deen, dee bei eis elo drop wier, wat awer kee Sënn ergëtt. Nee, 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 nee. Also wa mir op de Server mat dir si Ben, dann hu mir alleguer Dat gëtt Crossover kee un. Sënn. Ja, dann kuerz zu den äh, Spillbedéngungen. Also mir spillen hei eng Ronn an der Loser Brackets. Dat heescht, déi Ekipp, déi lo am Best of Five 3 Matcher gewënnt, déi kënnt weiter. Déi aner muss dann leider d'Turnéier verloossen. Mee wéi gesot, vue que dass déi Ekipp dann hire Match ganz duerchgespillt huet, hir ganz Qualifikatioun an alles, hunn déi natierlech och e Präis zegutt. Also Keng Ekipp déi elo erausflitt geet mat näischt aus dem Turnéier eraus an ech hoffe si hunn dann och eppes geléiert fir dat nächst oder déi nächst Turnéieren. Sou, Judas Gaming joined. Schéngt awer ze klappen. Lo sinn se jo do. Jo, wat een nach kann soen zum Prize Pool, effektiv, dee gëtt och eng Kéier nei gerechent. Do hate mer jo elo erëm eng Ekipp, déi disqualifizéiert gouf. A bis dohinner gedëllegt Iech, et gëtt net manner wéi op deem enge Bild do stoung. Keng Panik. Sou, lo kënne mer eis op de Match konzentréieren, géif ech mol behaapten. Genau, ech gesi just elo grad, dass bei Team Lëtzebuerg sinn nëmmen zwee Spiller um Feld. Wourun do elo de Problem ass, weess ech net. Jo, en ass awer an Zuschauer och dran. Bon, et schéint kee Problem fir Team Lëtzebuerg ze sinn, also Si loosse mer de probéiere Match mat mol einfach. neien Taktiken d'Spill ze entdecken, huelen ech un. Et schéint bal Gesi mer esou. dat och, also dat hat mer bis elo nach net. Et gëtt ëmmer eng nei Iwwerraschung bei Rocket League, net nëmmen an der Spannung, mee och an den Teamtaktiken. Interessant. An ech mengen, Judas Game seet och do net nee. Nee, et ass jo och hir gutt Recht. Ech mengen, TL leet hei kee Claim eran. Hir 30 Sekonne si lo och raus. Also, falls et lo e grave Problem ass, wéi gesot, hu mer näischt dogéint, de Match frësch ze spillen, mee si hu sech bis elo net geäussert, also gi mer mol dovun aus, datt et kee Problem gëtt. Wëllen se vläit hannert sech bréngen, ass eng Ekipp do e bëssen am Gaang och ze zerfalen. Weess et net, et ass ëmmer erëm de Fall. Mir haten och eng Ekipp, déi jo ofgedankt hat, well se intern net méi eens ginn ass. Hei awer elo e gudde Save vum Sian. Mol gespaant op der wéivill der Minutt. Voilà, elo kënnt e ran. Ass e lo do? Jo, en ass Ah, do. ma tiptop. Do géif mech zwar ganz gären interesséieren, wat do elo de Problem war genau. Ass et elo e bëssen ze schnell gaang mam Nojoinen? Mee bon, do mussen dann och, jo, d'Kapitäner mateneen eens ginn, wéini de Match genau gespillt gëtt. An, jo, do gesi mir net dran. Ech mengen, de Kapitän vun Team Lëtzebuerg huet accordéiert an och de Kapitän vu Leaders Gaming. Ech géif mol drop tippen dat den de Bram gejoint ass an nach gemengt huet eng Kéier séier fort ze goen an dat net Bescheed ze soen. Taktesch huet dat do kee Sënn gehat. Mee bon, mol kucke wéi se elo sech an de Match erafannen. Et ass Best of 5. Bei engem Best of 3 wär dat do scho méi däit méi schwiereg. An ech gesinn awer den TL Mike steet just do an geet iergsi net gutt virun. Okay, elo steet e war kuerz AFK. Mee bon, Team Lëtzebuerg huet och kee Claim ageriicht fir de Match ze stoppen, vun dohier leeft dat hei elo einfach sou weider. Yes. An et schéint jo de Goal fonnt ze hunn, also et ass awer nach machbar. Ech mengen et sinn 3 Minutten ze spillen, et steet 2, 1 an Team Lëtzebuerg huet hei en staarken Ugrëff. Also déi kleng Auszäit do vum TL Mike, déi huet anscheinend net sou vill wéi gedo. D'Konzentratioun ass vläicht bësse geschwächt, mee Dann denken ech mussen se sech lo sammelen. Muss natierlech och elo fir Judas Gaming kucken, huelen se et scho vläit bëssen méi eescht? Schwéier ze soen, och dat erëm, wann s de géint zwee muss just spillen, kënns de liicht aus dem Konzept, du bass net elo sou am Spill dra wann s de 3 wéi 3 déi ganz Zäit deng Rotation mëss. Mee ech denken awer, fir den nächste Match si mer vollstänneg. Dann wäert jo och de Problem vläit eis bekannt gi ginn. Mol kucken. Voilà. Jo, also wéi gesot, et gesäit och relativ gutt bei Team Lëtzebuerg aus. D'Rotation stëmmt momentan. Mer gesinn zwar puer Feeler, wat Double Commits ugeet an esou, mee gesäit guer net esou schlecht aus. Gesäit ee wierklech dat se Saachen do probéieren, extrem gedëlleg heiansdo un d'Bäll eruginn an och Judas Gaming elo natierlech an Positioun sinn, zweent vir, probéieren se dat elo schonn ze halen. Denken awer éischter se misste rëm méi offensiv spillen, wéi se dat an den Matcher virdrun eis oft gewisen hu fir Deckel erëm drop ze maachen op de Match. An do probéiert elo Team Lëtzebuerg eppes. Muss ech scho bedenken, elo hunn déi de Goal geschoss a mir hunn dat emol knapps hei matkrut gehat. Mir konnten net vill dozou soen duerch déi ganz 10 géint 3 Problematik, déi mer elo haten. Genau, éierlech gesot hunn ech déi 3 Goaler net richteg matkrut, well ech méi mat der Organisatioun elo beschäftegt war. An Ech menge mir maachen elo dat, wéivill Turnéier ass et, dat véiert online-méisseg, an dat do hate mer nach ni. Datt an engem Livestream ee gemengt huet, 2 wéi 3 ze probéieren an dann 3 wéi 3 viru spillt, net meckert, näischt seet, einfach viru spillt. Dat ass och fir eis, denken ech mol, eng schéin nei Erfarung. Lo d'Chance vun Team Lëtzebuerg hei. Judas Gaming mat engem Triple Commit, mee de Jandemann huet dat gutt gesaved. An et geet weider. Mierken awer och bei Judas Gaming Iechsi ass de Respekt do, se ginn net ze aggressiv drun. Wëssen och Team Lëtzebuerg, eng Ekipp grad wéi si déi oft bei den Turnéieren dobäi war, natierlech och duerch den Teamwiessel, d'Spillerwiessel vill geschitt. Mee mir si mëttlerweil schonn eng gutt Zäitchen am Turnéier dran, se wëssen also, et hunn sech iergendwéi awer zesummen agespillt, och wann een nëmme sollt Matcher matenee gespillt hunn vum Turnéier. An et mierkt een awer bei béiden Ekippen, et geet elo ëm vill, well eng Ekipp, déi haut verléiert, déi ass komplett aus dem Turnéier eraus. Genau, an de Moment gesäit et esou aus, wéi wann een et guer net kéint soen, ween vun den béiden Ekippen dat wäert sinn. Judas Gaming natierlech e bësse vir. Ganz geféierlech, dat do ass en oppene Goal an et ass scho bal eng Virentscheedung fir dëse Match. E komesche Match, Eric, géif ech mol behaapten. Muss natierlech och soen, Fairplay vun Judas Gaming, dat se net am Ufank d'CW3 Situatioun komplett ausgenotzt hunn. Hätte vill méi taktesch do kënnen dat Ganzt ugoen. Genau. Awer denken ech mat Team Lëtzebuerg elo déi nächst Partie, wa se elo mol am Spill dra sinn, kéint dat eppes ginn. Grad wann ech déi Bäll elo vum Sian och do elo erëm gesinn. Dat ass dann den 1 zu 0 an elo kommen natierlech d'Maps, sou wéi Judas Gaming dat wëll, mat de Picks. An da gesi mer eis, ech hu lo mäi Blat fortgehäit hei duerch dee ganze Stress hei mat der Orga. Ech kann iech net soe wéi eng kënnt, et misst awer d'Champions Field an der Nuecht sinn. Do hu mer och eise Kandidat Niso, deen eis do e bëssen ënnerstëtzt. Och grousse Merci dorunner, dass dat sou gutt klappt bis lo. Et kann och eben erwähnt, dass emol vu bausse gesäit dat sou aus, wéi wa mir zwee hei géife just ronderëm quasselen. Nee, mëttlerweil fir d'Double Elimination Ronn hu mer och ëmmer meeschtens en Drëtten am Hannergrond, deen dat Ganzt organiséiert, fir d'Maps auszewielen an dat Ganzt. Ween vill Räim opmécht, dee weess, dass eng Heikel Affär heiansdo, de Server mécht de Geck mat engem oder och d'Map déi net richteg wëll, hate mer jo och scho sou Saachen erreecht. Nujee, ech si lo mol gespaant, mir si jo lo komplett vollzähleg, hoffe mol dat den TL Mike dës Kéier keng Problemer huet. Et gëtt och näischt geschriww, ech huelen un dat dat sou ok war alles, dat se dat sou akzeptéieren. Ech Genau. mengen du bass och nëmmer verwonnert. Jo, ech si bëssen aus dem Commentaten eraus. Dat, also wéi gesot, dat hunn ech nach ni an der ganzer Rocket League Karriär gesinn. Obwuel ech hunn och selwer jo Turnéiere scho matgespillt an do gouf et dann och Kandidaten, déi eppes iesse gaang sinn an 10 Minutte méi spéit eréischt zréckkomm sinn. Mee bis lo hunn d'Ekippen ëmmer nach gefrot fir de Match ze stoppen. Team Lëtzebuerg hei eenzegaarteg, déi sech den Challenge halt ginn hunn, den 2 géint 3 ze probéieren. An et mierkt een awer, se gi sech nach eng Kéier gutt drun, se probéiere wierklech do und mam Stürmer eppes ze maachen. Mir hate Matcher vun hinne gesinn, do ass absolut no vir guer näischt geschitt, do stounge se quasi just hannen an hunn zougemauert. Elo haten se erëm e bëssen eng Situatioun, déi Kéint een esou deiten. Mee och de Sian elo erëm do wierklech duerch wëll drécken de Ball. Do elo Miscommunication vun den zwee, TL Mike och schlecht an dann ass de Feeler hannen an ass d'Bud scho rëm bal op. Do mussen se elo wierklech en Equiliber fannen. Ziel du. Jo, anstännege Save vum Sian hei gesinn. Also den Ugrëff vun Judas Gaming ass net duerchkomm, obwuel Judas Gaming eng ganz gutt Chance hat. A lo eng schéi Pass! Ralvoy kann se awer leider net verwandelen. Ganz gudde Save an och e wichtege Save. An ech hu e bëssen d'Gefill, Judas Gaming léisst déi elo mol kommen. Kënne se och maachen, wa se den 1-0 den éischte Match an der Täsch hunn. Well mir sinn an enger Elimination Phase an do muss elo Team Lëtzebuerg eppes ofbréngen. Dat do am beschten net, Schéi mee se gespillt mussen vum eppes bréngen, voilà, fir Kalamazoo viru hei. kënnen ze kommen. Kalamazoo am Ufank gesubbt gewiescht bei Judas Gaming, mëttlerweil awer bei all Match derbäi. An jo, deen ass am gaang sech steeteg ze verbesseren. Deen huet sech an eiser Community bëssen sech ënnert d'Leit gemëscht fir e bëssen Tipps an Tricks ze sammelen. Also do gesitt der, joint de Discord Server, do si lauter fein Leit déi äech weiterhëllefen wann der mol eng Fro zum Spill hutt. Voilà, do mierkt ee jo, dat d'Turnéier awer seng Friichten dréit, dat d'Leit och ausserhalb vun den Ekippe matenee spillen. Och elo hei den Thierry Neike probéiert et. Voilà, dat ass d'Äntwert, dat do wëlle mer gesinn. Schéin iwwergespillt, do konnt Judas Gaming näischt méi man. An do war och eng Demo am Spill, ech meng déi koum vum Cyan, also. Jo, déi huet se meng ech bëssen aus dem Konzept bruecht gehat an och hannen, do waren se net drop virbereet. Klenge Schreckmoment fir si, mä nach ass näischt verluer fir si. Léiden och hei elo bëss vum Niveau hier e ganz anert taktesch Spill of wéi mer dat elo déi lescht Zäit am ieweschte Bracket gesinn hunn. Mee och hei ze soen, all Niveau ass wëllkomm am Turnéier. A wann ee bedenkt, Team Lëtzebuerg hunn just de Match duerch de Free Win gewonn gehat bis elo géint eng aner Ekipp, sinn nach ëmmer dobäi, probéieren hiert Gléck, och wann dat do elo e bëssen onglécklech war. Grousse Problem vun TL ass einfach, déi sinn ze schnell an der Loft an panicken ze einfach an der Defense. Do gesäit Judas Gaming hir Chancen. TL Mike huet nach probéiert, huet net schlecht ausgesi gehat den éischte Moment, mee awer den Timing fir esou e Save ze maachen dann nach net do, wann een d'Spill och réischt direkt ugefong huet, wéi zum Beispill Cyan jo ganz frësch eréischt dobäi. Kel Mike ass och éischter ee Gelegenheitsspiller, géif ech emol definéieren, deen d'Spill ab und zu erëm upéckt, och mat anere Spiller sech vill beschäftegt. Mee trotzdem, se probéieren et an se gesi jo och net ganz dramatesch aus. Pipermania probéiert dat do schéi virzeleeën, ja. Op de Jandemann kann et net verwandelen. Oh mäi Gott, dat war knapp! Do huet Team Lëtzebuerg wierklech sollte probéieren, hiert Gléck wëllen eraustesten. Gutt gesaved vum Relvoy elo. Mir kréien haut villes ze gesinn. Schéine Save vum Mike hei vun der Wall op de Cyan. Den Pass weider un den Relvoy gëtt an de Relvoy leeft weider mam Cyan dohannen. Neen, Cyan geet direkt erëm un d'Mauer fir de Pass prett ze man. Kalamazoo kann en awer retten. Muss wierklech och soen, beim Cyan, e bleift sengem Auto wierklech trei während dem ganzen Turnéier. Bei anere Leit hu mer et wierklech gesi gehat, do hu se de Wiessel während dem Ufank vum Turnéier direkt gemaach, wou se emol gemierkt hu wat fir aner Ekippe sou am am Ländche rëm dobäi sinn, wa se competitive nach net souvill matenee gespillt hunn. An hei elo oppassen, dee Ball ass geféierlech, mee Team Lëtzebuerg direkt mat zwee Leit do d'Situatioun entschäerft. Lo de Cyan eng Aktioun, bréngt en de Ball an d'Mëtt? Nee, kann en leider net géint de Jandemann behaapten. An lo whifft de Mike hei laanscht. Kalamazoo konnt awer näischt. Dat hätt e misse méi äiskal ausnotzen, deen do Feeler vum TL Mike. Am anere Matcher wäers de radikal bestrooft ginn. Och elo gesäit et net gutt aus. Et mierkt een, Team Lëtzebuerg probéiert et an se vernoléissegen dann hir Defense, déi se an deenen anere Matcher awer deelweis méi present waren, deelweis och ze vill present waren an dann sinn d'Goaler einfach elo eidel. A Judas Gaming seet do net nee an hëlt sech den 3 eent. Stëmmt, wat s de elo sees, fält mer och grad réischt op. Team Lëtzebuerg war jo bekannt, keen Ugrëff ze hunn a méi hannen ze lungeren an dat mat, soe mer mol, hallwen Erfolleg. An haut extrem aggressiv no vir gestiermt an quasi net méi am Goal present. Muss een awer éierlech soen, och den neie Playstyle Versuch ass et wäert. Muss sech natierlech d'Fro stellen, ob dat elo de richtege Moment ass an enger Elimination Ronn mol eppes auszetesten. Dat ass hinnen iwwerlooss. Si ginn d'Turnéier éischter als Spaass nach un, géif ech emol behaapten. Och elo hei ganz geféierlech dat do, jo do happert et dann awer. Kalamazoo se ganz geckeg hei gespillt a Pipermania dee muss just do stoen wou muss stoen an ass de 4 eent do an den 2 0 och ginn vum Match wahrscheinlech. An do ass lo näischt méi ze huelen. Héchstens nach e klenge Goal, mee dee bréngt Team Lëtzebuerg hei net weider. An domat ass et 2 zu 0 fir Judas Gaming. Nach een Spill fir Judas Gaming an si sinn duerch an Team Lëtzebuerg muss heem goen. Also ech hat mat villem haut gerechent, mee dat awer esou e Match mol gesinn, wou Team Lëtzebuerg nei Taktike bësse probéiert, wann et sou kann nennen, de Stuerm mol endlech fonnt huet, well do huet jo wierklech an de Streams permanent gerappert. Mir hate bis elo kee Gol vun hinne gesinn. Si schonn haut richteg verwinnt ginn mat zwee Stéck quasi. Wat wëll ee méi? Wie weess, vläit kréien se jo elo nach een, zwee Matcher sech bësse gewisen, andeems se vläit och e Match selwer eng Kéier gewannen, eng Partie. Mee ech fäerte ganz, wa se esou risky elo spillen, wéi se elo d'Defense hei presentéiert hunn, déi guer net méi do war, geet et éischter a Richtung de Match, drëtte Match fir Judas Gaming. Et gesäit, jo, et ass net déi éischt Kéier, wou mer en Reverse Sweep géifen erliewen, mee bei Team Lëtzebuerg gesäit et hei zimmlech enk aus. Si dierften quasi elo kee Feeler méi man a missten 3 Matcher um Stéck gewannen géint eng Ekipp, déi awer, denken ech, méi agespillt ass wéi dat elo ausgesäit. Si hu jo géint e Favorit elo verluer, dat war e bëssen onglécklech a sinn doduerch halt an d'Loser Brackets gelant. Muss einfach gesinn, Judas Gaming, déi hunn ugefong quasi och bal bäi Null, géif ech behaapten, wann een de Verglach zu aner Ekippe mécht, a wéi se sech awer iwwert déi Zäit elo, ech géif behaapten, dat lescht Joer esou entwéckelt hunn. Se hunn d'Spiller och behalen, net wéi dat bei Team Lëtzebuerg de Fall ass, wou eng komplett nei Rotatioun ass. An et mierkt een awer och hei am Match méi agespillt, och wéi déi Passversich do elo, dat gesäit een op der anerer Säit éischter manner. Do schéine Stuerm vum Cyan, deen awer geblockt gëtt vum Pipermania. An Pipermania hei schéi Passen, schéi Virlage fir de Rescht vun der Ekipp. An dat do herrlech Zesummespill, just bësse verfeelt dat Ganzt. Mee da mierkt een d'Usätz, déi nach do si bei Judas Gaming, an wann een deenen nach méi Zäit gëtt, Géif ech mol behaapten, datt och Matcher géint Enraged kënne méi enk an Zukunft ausfalen. Zemools de Jandeman, deen huet dat ganzt Turnéier laang sech elo ëmmer gewisen. Wann et drop ukënnt, kann hien och gutt Situatioune weisen. Ganz gudde Save vum Relvoy do. An si Mauere méi zou han elo. Well Judas Gaming wëll en Deckel drop maachen an dësem Partie hei an sech an der Loser Bracket nach eng Ronn no vir schaffen. Bëssen onglécklech lo vum Cyan dat Ganzt. Lo mussen se do oppassen. Oh, Cyan lo de Ball Ganz verfehlt schlecht a geféierlech ausgesinn, géint ja. Pipermania krut. Do hätt e missen ofwaarden. Do einfach dee Feeler, deen ze fatal ass. Wär elo eng ganz aner Aart a Weis, fir Lëtzebuerg ze presentéieren. Ass elo awer d'Nervositéit do? Wollten se elo op een 1-0 just an dëser Partie vläit goen, réits géint der Schluss. Mee bon, elo hunn se wierklech d'Situatioun, se musse wierklech alles ginn, soss ass et direkt komplett eriwwer. An dat kënnt Judas Gaming warscheinlech ganz entgéint, andeems se Kontere kënne maachen an e fräie Gol kënne eraschéissen. Falscht vum Match ass elo quasi gedo hei. De Cyan geet direkt no vir, muss en och elo maachen an der Situatioun hei. A fir Judas Gaming heescht et nach ze probéieren Deckel drop ze maachen. Dat do ganz gutt probéiert och. An dann d'Defense-Problemer bei Team Lëtzebuerg sinn erëm do. Probéiert en dann eng Pass, ja. Galway huet déi richteg Entscheedung gemaach fir do net dréi an d'Loft ze goen. Och elo do geféierlech, wann de Cyan de Ball do kritt. Mee och Kalamazoo kritt do keng Problemer, huet d'Rou an déi kanns de och bei deem do Matchverlaf hunn. Sou, mir si rëm bei der berühmter Opstellung, Team Lëtzebuerg huet ëmmer ee Goalkeeper. Dat steet hinnen awer wierklech besser, muss ech soen. Ja. Et mierkt een direkt, wéi se d'Spill e bësse méi an d'Kontroll bréngen. Déi aner Taktik géif och opgoen, allerdéngs misst de do méi konsequent am Stuerm sinn an do ass nach Vill, vill Loft no uewen. D'Genauegkeet stëmmt nach net. An elo elo de Mike, awer gutt Versuch dat do. Jandeman geet de Relvoy sech sichen, deen huet se genuch, dat deen hannen do ronderëm steet. An do gutt dogéint gehal vum Relvoy. Ouni Boost probéiert en dat do elo iergdi ze retten an elo ass d'Bud erëm op. Vitas Gaming kann en awer net verwandelen. A lo ass Fräibud fir Team Lëtzebuerg. Allerdéngs huet den Relvoy rëm kee Boost a fënnt och kee Boost. Se hate mer dee Problem schonn eng Kéier erzielt, datt se wierklech Matcher haten, do huet de Géigner hinnen ëmmer de Boost wechgeholl. An och déi Andeman, deen hëlt him net nëmmen de Boost hei ewech, en hëlt him d'Loft ewech, andeems en den 2-0 drop setzt. Ganz schlecht do verteidegt. Pass wierklech fir de Jandeman gemaach, deen et och gären unhëlt. Déi lescht 50 Sekonne si lo ubruecht an Team Lëtzebuerg ass nach e bëssen um Sichen. Sinn zwar kreativ, mee et geet net esou ganz op. Do feelt halt de mechanical Skill, denken ech, d'Erfarung. Oh, an do kënnt den Team Lëtzebuerg duerch. Kann de Ball awer leider net verwandeln. Se hunn elo nach eng Kéier 30 Sekonne fir sech vläit vum Turnéier anstänneg ze verabschieden. Vläit bleift eis de Mond nach eng Kéier opstoen, wee weess. Do ganz geféierlech, vläit och am negative Sënn. Mee ech mengen awer, Eric, mir si lo am Punkt ukomm, wou mer eis déi éischt Ekipp duerch Spillen musse leider am Turnéier Äddi soen. Déi lescht 10 Sekonne si geschwënn duerch. An dann ass et gedoen mat Judas Gaming fir mat engem 3-0 Victoire schécken se Team Lëtzebuerg heem. E Resultat wat virauszegesi war, mee ech mengen awer Eric, vum Opbau hier vun Team Lëtzebuerg si mer béis iwwerrascht ginn. Jo genau, also definitiv e bessert Spill wéi mer dat iwwer d'ganz Turnéier gesinn hunn. Kënnt natierlech e bëssen ze spéit an ech denke wann Team Lëtzebuerg sech do e bësse gerappt hätt, da wär haut nach vill méi dra gewiescht. Mee bon, was wer nicht hören will, muss fühlen, sou kennt een et jo. D'Leit wëllen ni verstoen an dann wann et ze spéit ass, dann denken se hätt mer dach nëmmen. Jo, dat war e ganz interessante Match. Judas Gaming natierlech Gratulatioun an der nächster Ronn vun der Loser Brackets. Op ween se stoussen ass nach net bekannt, do mussen nach puer weider Matcher folgen, mee hire Géigner gëtt natierlech och deemnächst bekannt. Ech soe Merci an och Merci un den Niso an un de Ben fir d'Kommentéieren. Ben, dir ginn ech dat lescht Wuert. Adieu. Op dëser Plaz dann och un Team Lëtzebuerg grousse Merci fir d'Matspillen. Se haten et probéiert. A wat ee muss Team Lëtzebuerg soen, se hunn d'Turnéier fäerdeg gespillt. Grousse Respekt op dëser Plaz. Bis déi nächst Kéier.